Munyi tanye de kayo. Edo ke vaya obe koro. koro, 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 coronavirus. Obe koro, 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 coronavirus. Obe nukele chokoro, koro, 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 coronavirus. Nuke chichwele chokoro, koro, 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 coronavirus. Iya gbatanese, enya kejani yade, enya jode fuye, yenti miano kreva. Toko jukwa gbatanese, enya kejani yade.